A onde fuxir, a onde escapar, onde buscar un resto de cordura e a quen podemos apelar para exixir o final da tortura. Cal é o momento de cargar e disparar? Decisión miña ou súa, e hai outra forma de operar compatíbel ca cultura. Como aferrarse á miña opinión de que a palabra é un misil pertinente? Como facer que a ilusión teña cabida no presente? De que nos serven elección en corpos que non teñen sangue quente? Cando foi que a outra versión abandonou o continente? Como podemos descolar as bocas que precintou a desidia? Pódese aínda recuar ou hai que crer no imperio da impericia? E a acción é un filme de Van Damme, algo fuxiu de viaxe con Alicia e hai que avivar o ben moral, o entusiasmo da milicia, o entusiasmo da milicia, o entusiasmo da milicia. E co poder da diversión, ca fondura da caricia e co abrazo da lección, que exixencia de leticia, co orgullo da paixón, co sorriso ante a malicia. E por que pedir, por que loitar? Cal é de certo un alma imprescindíbel con quen debemos negociar a importancia do rendíbel? Onde podemos ir buscar o denodo da mente irreductíbel e segue a existir o talismán que razón é o invisíbel? Como sabemos que a función sustituíu a vida para sempre? Se na seguinte xeración un pesticida que morre e vive xa sen marxe de actuación, se mudou para semente ante a inminencia da detonación. Hai que deixar ver os dentes, hai que deixar ver os dentes, hai que deixar ver os dentes, opoñerse á extinción, bombear o sangue quente, fomentar a insubmisión, desafiar o decadente co orgullo da paixón, ca ousadía da valente, co entusiasmo da milicia, co entusiasmo da milicia e co poder da diversión, ca fondura da caricia e co abrazo da lección, ca exixencia de leticia, co orgullo da paixón, co sorriso na inmundicia e co sorriso ante a malicia, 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 co sorriso ante a malicia.